bhâdhi nyalameddhi tasyakuran akikah atas lahèrèpon pottra bhâdhân kaulâ sè anyama Safran Kalifano Itqan Zaini. Kalabân panjhung morong pandu'a sadhâjâ ajunan malar moghâ ana' bhâdhân kaulâ ka'dinto dhâddhiyâghi ana' sè soleh, sè abhâktè dâ' ka Allah, abhâktè dâ' rèng seppo duwâ'na.